Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhanin tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala ang sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sain ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies, asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Good afternoon. Hi. Welcome po mga tugang sa programa niya to. Kaya. Kaya ta daw ini. Kayang-kaya po yan. Hanggang po kitang alas 3 din hapon. Digdi po sa tuyang programa ngunya pong aldaw. Sa tuya mga tugang naaramon ang mga best practices po kansaro sa mga top barangay. Digdi po sa Legazpi. May kinaraman po sa solid waste management. Yan ha. Sa large barangay category. Siya po ang sa tuyang makakauron ngunyan. Para po aramon niya to sa indang pinagigibo, asin po makashare lamang kan sa indang mga ideya sa ibang mga lugar, digdi po mga tugang, bako lang sa Legazpi ha, bako lang sa Daraga, kundi mga tugang sa bilog na probinsya kan Albay. Ano? Ang barangay po na ini, nagiging sentro po inin mga lakbay-aral. Ha? Nagiging sentro po kay mga lakbay-aral ini. Ang lakbay-aral ninda na nagyan sa bako lang po sa mga taga Legazpi, bako lang taga Bicol, buong Pilipinas po nagbibisita sa inda dyan. Sinda po ang naging sentro kan benchmarking, may kinaraman po sa solid waste management segregation. Siguro sa maabot na panahon baka may mag-adal diyan karakapitan, US na, ha? Baka Europe na, di ba? Worldwide, we do not know, di ba? Ang mga arugan ng mga best practices, mga tugang na pwedeng ma-adapt sa ibang parte kang kinabanta. Kita po apektado kang problemang ini, bako lang po sa tuyang nasyon kundi bilog na kinaban. Ngunyang pong hapon, mga tugang ang sa tuyang bisita, iyo po Sindapunong Barangay Marife Velasco, kan Barangay 33 Peñaranda, Legazpi. Maray na aga tabi kap, welcome po. Maray na hapon tabi kap, welcome po sa DCGB.
Maray na hapon po, Sir Henry Maceda. Yep, salamatan po sa oras mo digdi ha. Sin mga tugang makakasabay tangon yan, ang sa iya po na Eco Manager. Uyog-uyogon mo. Ako nga, di ba ako nagiging manager lamang? Ika po, manager. Eco Manager kan Barangay 33 Piñaranda, Marife Garcia. Good afternoon po, Madam Marife. Good afternoon po, Sir Henry. Yes, nagkataon pala. Magtukaya ka mong duwa, adik. Pareho ka mo pala ng Marife. Then, mga tugang ang sa tuya pong resource person para po sa sustainability kang programa. Asin po sinan nagkakaigwa po monitoring sa mga barangay bilang mga environmental officer. Hali po yan sa OCNR, Legazpi City. Si Madam Nelsie Liagono, Project Development Assistant and Environmental Action Officer. Madam Nelsie, maray na hapon tabi. Good afternoon po, Sir Masada. And sa galos mo po na nagdadang sa ngunya na hapon, good afternoon po. Yes. Kasabay niya man sa iyang duwang Environmental Action Officer. Kasarabay niya po ni sa OCNR, si Madam Karen Abarientos and Christine Esquivel. Yan. Yan po sinadaman sa likod ng... Sakata na po ipahiling niya. Oh! Then agad pala makadulag ang duwang ina de. Then makakadulag ang duwang ini. Okay. Anyway, tabi, mga tugang, sabi ko nga na isendo, ang Barangay Piñaranda, sinda po ang top 1. Anong na beses na, uyog-uyogon man, 6 times na, sinda po na top 1, pag-abot po sa Solid Waste Management Program sa large category, digdi po sa siyudad ni Legazpi. Kapitan Marife, paano po ginibo ito? Siyempre po, inot sa gabos ang iyang pagbababa kang ordinansa Opo. ng Ecological Solid Waste Management. Pinag-adalan mo pong gayo kung paano mo yan may papasunod sa samuyang barangay. Opo. Inot po, siyempre, inarami kung ano ang mga pasunod-sunod. Hali sa OCNR. Opo. During the time of Sir Buboy. In-orient, tanawan kami king kompletong orientasyon. Yeah, Asin yeah. papasabot po sa Lambang Saro Samuya. Mhm. Yan po, Sir Maceda, hindi Opo. bako po yan pasil. Kung Iyo, sa totoo. primero, Totoo. day mo po yan ma-adaptar mismo sa sadiri mo po. Yeah. So, kang na-adaptar mi po yan, especially sa Sakuyang Council, na iyan naadalan mi na po. Luhay-luhay mi po yan ipinag-pa-adaptar, as in ipinasabot sa samuyang mga constituentes sa Barangay 33. Oo. Paano mo po tabi kap napasunod so mga constituencies mo? Taara mo baga po, ang sa kung pagkasabot sa na, nagupon iyan na triumpo nindo sa harong mismo, di ba? Sa harong, segregation at home. And ini man gusto tang mangyari na kita mismong mga paraan tabay, bako lang po sa Legazpi, sa buong Pilipinas, Legazpi, sa buong Albay, sa buong Bicol region, magpun kita kang pag-segregate din basura sa mga harong. Paano mo po na-engage sa imong mga residentes na magsunod po sa indong programa? Siyempre po, medyo Deka man po kidadarang kadikasigan. latigo pag naglakaw ka. Sige po. Kami po, baga, may mga pinalidad na ginigibo. Siyempre, bilang sarong kapitan, dahil naaraman mo po asin naiiling mo, ang sa imong mga constituentes kung ano ang kapasidad, kung hanggang sa insa na. Okay. Dahil man po ako nagpapara-implementar kan sa indang kamong penalidad, o kaya ang mga citation ticket, dahil medyo may kadipisilan. Kaya inaagi ko po yan sa pag-urulay-ulay tabi si Henry. Iyon. Pero sa tao na medyo may kasutilan at hindi na magsunod, penalize ko po sindaki community service. And kuhanin na po yan sunodon. I see. Opo. Okay. Kesa madubli ang trabaho po ninda, di masunod na lang po sinda, kampigo pa sunod ming tamang pagsasegregar kang basura. I see. Ano ba na penalty? Gwa nga ano ito? Cash, magkumadi pa may cash yan? Nga cash penalty, tabi, di ba ka? Opo, Kaya ito mo pala, gari i-engage mo na sa kapagikan community service. Yes po, and then sa bloodletting. Yan. Diyan lang po ako talaga nakafocus. Nagtatao po ako citation ticket sa mga day nagsusunod. Opo. Pero more on community service. Kasi diyan po sa community service, saro na din po yan na pag-aadal na diyan mo na din po nan kung nadidipisilang ka magsigregar sa community service, diyan mo na din po nan kung paano ka magsigregar. Iyo, Pip, alibaw nga ining buong street na ining Piñaranda, di ba? May nahiling kay mga ati. Sa paglilimpyan ninda ka ito, di ba nag-practice kan segregation? Yes, sir. Ihiwalay so nalalapa, sa dayon nalalapa. Opo. So dumog sa bakong dumog. Yes, sir. Maray man na di ba? So pag sa arog pa na community service po, may naglilid sa na, may nagaguide. Ikaw po, perme. Kayo ba Si po po ang nag-guide? eco-manager? Yan. Perme Okay. po yan. Yes. Kasabay po yan. Opo, Kasabay din po sa kagawad. Opo. Madam Marife Garcia, paano mo pwede monitor ang segregation tabi nin tultul sa barangay? Ta siyempre, pag nagkwaso iko diyaong ka, di ba? Yes. Ikan mariparo ka yan. Paano mo po ang gari
religiously nagigibo na pag abot naman sa EcoAid, sa ano nga nito, MRF, dapat po identify mo ng properly segregated po ang mga waste niya to, basura. Sa kuya po, sir, bila po sarong eco manager. Pag naglalaw po siya sa MRF, ang samuyang mga eco-aid, Opo. saro-saro po sinda naglalaog duman, pig-check ko po ang mga basura kung tama ang pagkolekta nila sa mga household Okay. na nakukuha Okay. nila. Pag igo po dyan yung sala, na sarong best lang na sala, ngayaro gayon, ipabalik ko po yan sa eco-aid. Tapos pag abot po duman, Pipabalik mo sa harong? iibahan ko po sa eco-aid, and then saka po may ituturo sa mga sa household sa diri kay itong basura na araw po kayo niya ang proper Ay matibayong kaman. Pag nailin, saan nga hali ang plastic yan ngayong laugan ng, ayun nga basura nga, duman niya kay sarong ni Henry Maceda. Yes. Minabalik ka mo Yes, po, kan sir. EcoAid. Yes, Maribay po, daw sir. nga ako duman nga, ratasuntang. Ibay daw nga ako duman. Tagabot duman, paano mo po piga-approach sa mga residentes mo? Ako po, sir, ang ano ko po sa inda, sabi ko, ma'am or sir, Oh. halimbawa, medyo po may diit kitang nasala po na Opo. nailaag sa tuyang basura. Mm. So, kami po kaya, sir, igo po kami pigsasabi na MWF mo po, sir, is nabubulok. And Opo. then the TTHS mi po is the residual. Residual, So, okay. minsan po, pag nakakahalo sa residual, so nabubulok, doon po ako iibahan ko ang sakuyang EcoAid. Oh, kasi rin po matibayong sa- ka ano. para po itaramduman sa Oo. sir, arang po kayo ni mali po sa imong na ilaag na basura. Iyo. Kaya po, so dapat po dapat ilagta sa tamang laagan po. Oh, ano po madam sa mga experience mo pag nag-approach ka sa mga residentes kanbar? Istorya daw kami. Ano so nga? Sir, yaw Ano na nga po po parang dyan. kalit nga sa Yaw na po dyan, sir, so Ano? iiwalon ka. Kaya day po Ano ako, pa? Ano day pa? po ako, sir, pwede maging kagawad. Tadakol po, sir, ang Dakol kang lagi sa kaiwal. Yes po, Tama sir. na yan. Paano kan? Marifangaran mo. Pero Iyo. okay lang, sir, para Di ba? okay lang sa kuya, sir. Ako sabi ka, sigurado ako na sa mga primerong ornada ka yan, so gusto niyo pasunod, may nag-agi ka po din, ano yan, yung problema sa mga residentes. Paano Yes mo po. pig-handle ang mga reactions na, dakol baga ang sutil, may mga negatibo baga, di ba? Paano mo pig-handle iyan, tabi? Paano mo pipasinsiyan yan? With smile. Iulukan mo pala, iulukan mo. Tapos. May diit man, sir, na medyo Ah, lagartong liit. iyo, Sabi iyo. po ba, Iyo. kung gurano po kahigpit ang samong kapitan, so dapat po yung Iyo baga. Pero dahil ka man minabot sa punto na nakikiiwal ka, dahil man Ah, pagkaro ka, i-smilean mo sana. Yes po, sir. Kung medyo mga malanit ang mga tataramon. Di ba? Ano po ang rason kung natanadipi sila na mag-segregate? Kang mga enot pa na gusto ninyong i-implementar ini? Siguro po, sir, sa time na day pa po masyado kita mahigpit sa Opo. sa basura. Oo, Pero nung nagkaiba po ng kahigpitan, so siguro po, so OCNR, doon na po nag-vlog. So, paghigpit ni man po sa gara. I see. Oo. Di man tabi sa imo kap kinagduduman sa arong mo. Ano nga kap nga tabi ka para duduman niya kami kay ni Marife sa arong may. Di man kinagreklamo sa imo kontra kay Marife. Nagadi nga piga para kulit nga kami kay ni kap tabi. Igwa man po, sir. Igwa man, no? Naghapot man po, sir. Naghapot, Opo. okay, oo. May paliwanagan man po kay Tol-Tol. Yan, Ang eco-manager ko po, siyempre, kung ano man ang pagpapasunod yan, so instruction ano mo. man po yan sa muya na pagpapasunod man. Mhm, mhm. Paliwanagan mi na lang po. Later on, sir, natututo Opo. na ninda. Oho. Na-acceptan naman po ninda na minsan, madagitan man sila o makauron ni Mafe, Oo. ara man po ninda. Karahay man sa na ito para makakonsida kang pagsegregar. Iya, no. Demo po mapididarahan ki ngaya pandesal o ano ngaya. 'Di ba? Oy Madam Nelsie, Ma'am Lagono, paano po nindo na-assure an sa inong monitoring na pigigiyahan ang barangay na ini ang dapat na tama na pagsegregar po. Ta siyempre kita baga sa Legazpi sa Albayo sa ibang parte kang pero kita nainot na igwag kay implementation kang 9003, di ba? Na through the leadership of Mayor Noel Rosalca ito, talagang siya nagpursige kay ini. Paano po nito pigigiyaan sa barangay na ini po ang dapat na masunod, magibo tabi? Ma'am Nelsie. Kasi araw po ini ang Sir Henry. Mhm. Since na mandate po talaga ini sa barangay, sa barangay level. Aha. So ini po before po kami nagbababa sa barangay, Aha. yaon po mi po sa inda na sabi mi po sa barangay na ini po bako po ini ang kumbaga contest
Talagang mandate po talaga ini sa barangay from RNA 003 na kaipuanan talaga pong utubon. So, sarong po dyan, pinaagi po na parang tinawang king criteria yung barangay para for sustainability of the program. So, iyan po, explain me po yan sa barangay na bako ini contest. So, ibig sabihin po, dapat ini sundun po ninda. So, based po duman sa criteria ang tao po kang opisina, saro-saro mi din explain sa barangay na ini po na dapat mahiling mi po ini. And so effort kong barangay na hiling mi po, na sunod-sunod po yan, badit-dikit po, na makuha po yan, na mapasunod po sa mga constituents sa barangay. So, sarungani po dyan, iyang monitoring po kang action officer na kami po, igwa po kaming team, na action officer na pigapod, na kami po yung mga extended po kang office, OCLR, through sa barangay, na para po, mamonitor mi po ang segregation. So, ini po, for, in 1 year, ang team po nagbababa sa barangay para po mahiling po yung segregation and yung implementation kang barangay. Yan po. So, okay. Yes, go ahead po. Sige po, Ma'am Nelsie. So, yun nga ni po, saro din po na kadipisilan din po sa mga barangay ang pagpuon kung paano po ini ipasunod mi din po. Dahil medyo nga din po kaming sa monitoring samuya din minsan belta kasi kung ini nataarog kining barangay so arog kining barangay nagibo so ining barangay day nagibo. So medyo yan po ang challenge din po as a monitoring sa barangay dahil nata itong barangay nito kaya kan Peñaranda. So may pigapud po kami na problematic barangay kasi iba-iba naman po yung mga situation po of the barangay. Opo. Hiling po nindo tabi Ma'am Nelsie, nata kinaya kan Peñaranda. Kasi nga ni po siguro kasi nabagaan for 6 years, 6 times, pirang taon tabi ka? Ano na beses ka? Budi, ano na taon man? Opo. Kinaya nindan halos sunod-sunod consecutive 6 years. Sina po ang nagtatapon pag-abot po sa arog kay ni. And ang pinaka-difficile baga po diyan ang sustainability. Paano ma-sustain ini kan barangay? Tabi Ma'am Nelsie. Siguro po saro dyan sa nahiling ko as a monitoring action officer po kang barangay Peñaranda. 4 years din po ako nagkapot kang barangay Peñaranda. Saro po is yung good leadership po kang Kap Mafe. And of course, yung barangay council na hilimi po, yung unity po ninda. And saro din po yung yung cooperation po kang barangay kasi nagbababa din po kami sa household, nagmo-monitor din po kami, nahiling mi din po so pagsunod kan lambang saro na constituente po kang barangay Peñaranda. Iyo baga So, yun po. So ito na yung nagari number 1 factor talaga is leadership. Opo, yung leadership. Po talaga ng buda sa kooperasyon kan mga sanggunian. Diba? And sa kooperasyon kan mga tao. Ikaw mo tabi Kap, paano mo na, mga pirang bulan, pirang aldaw, pirang taon mo na nako asugari full support o cooperation kan sa imong. Sa consumer na madali mo sina makauron, di ba? Nag-decision ka mo, nag-rating ka mo. Mga pirang taon mo po nakuha na so full cooperation tabi kan sa imong barangay. Kung pag-implementar po kayan, nagluway-luway na po kami sa barangay. May nag-house kami. Information dissemination. Ang barangay assembly po, dakulaon na tabang sa mo para magpaabot sa mga tao kung ano mga dapat nagibon. Talagang hinimay mo po yan, Sir Henry, na ma-house to house misinda. Nagigibo po kami example. Inot pa na pag-implementar mi sa inda sa Arminda. Magkaigaw sila ng tulong klaseng basurahan. Okay. Duman po sa tulong klaseng basurahan na ito. Duman po sa testing, kung kaya nindang sunodon, sa tulong basurahan po, nalinaag ninda. Iyon. Ano pong klaseng tulong basurahan ito na dapat sunodon kan mga residente? Naman po, nakalaag sa nabubulok, hindi nabubulok at nare-recyclo. Yan po ang tulong klase. Nabubulok, hindi nabubulok at nare-recyclo. Igwa kaya akong diduro man ng mga lugar, maski sa ibang eskwelahan, mahilig ako magduungaw dyan sa tulong laogan na, sus ko, aralo ang basura. Pag-arog ka, day po pwede sendo yan. Day po. Talagang dudumanon na yan ni Mafe. Kakauro. Day po. Kasi po, sa muyang tabi, Sir Henry, day po pwede maglaog basura sa laog kang MRF na dai segregated. Kasi po, number 1 rule mo talaga. Yes po, may pinalidad po kami kaiyan dyan. Maski po ang OCNR may pinalidad na itatao sa mo. Kami man sa barangay may pinalidad na itatao sa mga constituentes dahil ang urulay, according na dapat sa tuyang sunodon, ilalaog ang basura sa
MRF segregated na po. Iyo man talaga ang number. Di ba yung Ma'am Nilsi, ano? Yes po. Iyo talaga ang patakaran nindo pag abot sa araw kaya. No segregations, no collection policy po. Oo. So, yan dapat mautob. Oho. Kang sa lambang saro. Kaya po kami, nagbababa din sa barangay, nagtatao pong orientation. Okay. Na ini po yung proper management po kang basura. Oho. Ini Yeah. po yung klasifikasyon na dapat pong hiwa-hiwalay. Iyo. Kaya nga ni po ang sa obeto kang programa tang ini na bako lang Tagalegaspi, buong albay o sa mga sain man na parte kang Pilipinas, nagari maging way of life tabi kap. Yes. Nyato. Pag sa harong ang basura may apat. So nare-resiklo, nabubulok, buda so day nabubulok, buda so special waste. Apo. Sino nga iburog takta daw nga ko ini ng mga pasa na botelya. Tapi ka para napapasa ni may sa plato. Di ko alam kung natapig kapasa niya itong plato. May mga baso, di ba? Special. Paano po nila pigkukuhan sa special waste pig, pig mamantin, pig mamanage? Madam Mafe. Bali po sir, every Sunday po sa Muyang Special Waste. Sunday. Yan. Yes po. Pag Domingo, ito lang ang kukuanon. Yes po. Ay, maray pa lang ka mo, adi. So, anong aldaw po so nabubulok? Monday, Monday. Wednesday, and Friday. Iya, so day po nabubulok. Tuesday, Thursday, and Saturday. Okay. Pag Domingo, itong special waste. So aram na kan mga tao yan, ano? Yes po. So pag may uminaging Lunes, ay iyong itatao tangay naman sa EcoAid. Yes. So meaning, ilang talaga itong dadarahon. Diba yun man kamo, ano? Araw ka iya. Di po kamo yan mga darakulang establishments na ngaya, darakulang negosyo. Ego po. Hotel, ngaya araw ka iya. Di ba? Paano po itong pag-manage kaya? Pareho man, kung ano pigibo sa harong, Yes. yun man ang pigigibo Opo. nindo. Nagsusunod man po. I see. Okay. So, Madam Marife, Madam Nelsing, Yes po. ang pag-check po nindo kang monthly man o weekly o what Kang ano po sa ang checking nindo kang bilang action officer, ang pag-monitor nindo sa barangay. Actually po dapat in 1 week ma-visit mo po ang In one day? barangay. In 1 week po. 1 week. Ma-visit Mhm. mo po ang barangay kasi po Aha. mga po kami 8 Mhm. barangays per action officer po ang hawak mo yung barangay. Opo. Dapat Mhm. in 1 week na monitor mo. And ako kumusta na po everyday din ako kumusta din sinda. In terms po sa collection po kan city truck. I Minsan, see. Yun po din may mga Oo. conflict minsan po sa Mhm. kolekta kang truck Mhm. sa schedule po. Mhm. So yan po dapat na monitor po kang action Oh, officer. so mga na-assign ka mo sa mga barangay Opo. para i-monitor yan. Yun po, May kami- imagine ko nakapangari sistema adi, ang magiging sistema kun aro taga sa imo na makusog ang sa imong political will na ma-implementa yan. Madali man ang ganda masunod ini. Kayang-kaya kan iba. Kaya nga ni kan barangay Piñaranda. Yes po. Di ba? Okay. Madali lang po ta. Aramon ta daw ang ang sitwasyon duman sa barangay nindo, baka lamang igo kita kipiling makauron mo niyan hapon. Yan po duman sa mga pag-iriba mi tabi ta. Paistoryahon ta daw sa mga residentes mo tabi ka kung ini napalimpya mo lamang ini duman sa kali. kung napalimpya mo lamang ini sa kali. Pero aram mo, kung talaga, kaya po man talaga na may date na kamay na bakal, pag-abot sa kuwam. Okay. Nasa linya po si Kuya A live from Barangay Piñaranda. Kuya A, maray na hapon. Kuya Ivan Ginaray. Okay, good afternoon. Bibi Henry, tabi. Yep. Lokasyon ko ngunyan, yaon ako digdi sa Peñaranda, Legazpi City. Kataling ko digdi sa Tokawan, si Madam, ano nga ni Madam sa pangaran mo, tabi? Maylin Saison. Si Madam Maylin Saison. Si Wow. Madam, Bagong Karigos. Bagong Karigos. Nagprepara rin ita. Kung malinig na ang kapalibutan kang Peñaranda, dapat pati siya malinig ma. Tama. Kung matubis ka sa lawas mo, pwede matubis ka man sa kuan mo. Sa imong pan, sa imong tabi na sa diri, di ba? Opo, anong pangalan ni Madam? Dibe? Anong pangalan ni Madam tabi, kuan, Kuya A? Si Madam Maylin Saison. Maylin Saison. Madam Maylin, nadadangog mo pa ako? Yes po. Opo. Paano po na pigigibo mong gari way of life, naging daily practice na nindo, ang pagsegregate po din basura dyan po sa dendong mga harong? Ano po sir, ako ang pigigibo ko po kasi may tindahan po ako. Mhm. Bali tulo po sir ang lawagan kong basura. Opo.
pag Sunday po kasi, itong sigukuasa mo, yung tigpapakinabangan, bagay na napapakinabangan. Yeah. Tapos pag Monday naman po, yung nabubulok. Tapos Tuesday naman po, yung mga basura na, yung mga plastic, diapers, mga yan. Sa pag Tuesday po yan. Kaya ako po, sir, maintain ko po ngayon. May tindahan pa pala ako. Yeah. Tapos naroon ko po, sir, sa hampang mismo kang barangay hall. Kaya Yes. makatubog mambagan. Siyempre, taka mo na gadang inot na, di naman iagihang kantawa, di ba? Tama, tama po dahil mong naging practice na. Ang pag-iisip po, bako lang kundi subong barangay, masupog niya sa barangay hall na batang yan, nasampangan kami, di ba? Oo. Paano mo po madam pigtuturo sa aki mo buda sa buong pamilya nindo ang yan na practice mong inindong yan? Ta siyempre, kung dahil ka dyan, so aki mo kuang kibasura, di ba? So ago mo, di ba? Paano po niya pigtuturo mo sa inda na yan ang dapat gibuon sa pamilya nindo? Ang meron ko po kaya, sir, sa banyo may kaya, iba akong lagyan ng mga shampoo, baga sir, yung mga patos. Tapos, yung sa basura, sa sagmaw naman, iba naman po akong sagmawan. Ang banyo ko sa kupina ko. Kaya, yun po ang maintain mong pigagibo may everyday. Magayon. Actually, ara mo tabi, madam, inang gusto ta mangyari sa programa ng advocacy program ta na maging way of life nin mga tao. Kaya saludo po ako sa indong naging practice. Pirang tao mo na pong pigigibo yan? Since pa po, sir, na day pa yan na uso ang segregation. Nag-segregate ka na? Kasi, 28 years na po ako, sir, na nagtitinda. Okay. 1994 po, nagtitinda na ako. Pero kahit sa mga chichirya lang, ngunya, nagdagdag na akong food vending na po, sir. Nagasinso ka na pala. Medyo. Okay. Pero po naki mo, madam? Ay, dito mo sa sir, walo. Ay, sus kung pangyari sa maabaka. Dit man sa... Siya mo, kumusta? Ang agam ko po, sir, driver, ligaw-ligas PUB Express. Matibayan ka mo, adi. Sir, matibayan ka mag-iwa. Sailing ka, maroon siyang magmaniho kay auto. Ta pwedeng pagulay yung agam, madrive man kita agam. Walo. Sa walo mo pong akinan, mga pirang edad po ninda? Ang pinakapanganay ko po is 28 na. 28. Ngayon, November 17. Ang kamutan ko po, sir, 5 years old. 5, okay. Paano mo po pig-inculcate o pigtuturo sa inyo na ini ang dapat gibuhon na tamang pagsigiri? Paano mo pig-encourage sa mga aki mo na hindi po nantigan sa tuyang dapat na maging practice oral daw? Example ko, sir. So, 5 years old ko baga. Pag nagkakaon po siyang chichiriya, pailing ko po sa iyang basurahan kung saan niya dapat ilalagi ito. Kasi nabubulok ba sir, yung mga ubakang batag, kamuting kawit, kasi yan, niluto ko. Yan. O, nakukuha niya man sir kung saan niya higa po itong basurang sa chichirya. Iyo. Sa isip ko mga sign na ito, pigigipig, lapasan ko sa iya, nagigibo niya naman ito. Oho. Nya pagulit na gumo, anong pigigibo niya? Hali magmaneo. Nagulit po sa agong ko, banggi na mga 8 na, na banggi. Tapos? Sir, iba mo. Ika, nagsuro-segregate ka naman. Sir, pagbanggi sir, bago naman ako segregation na naman. Uy, nagmahon daw ako sa imo. Paano man ang pagsuro-segregate mo pagkarigos? Alam po sir. Hindi, siya mo po pirang edad? 53 na po. 53. Okay. Di, siya po, paski siya talagang properly instructed mo na mag-segregate din basura. Di ba? Pero, Segregate, sir. paano po pag-segregate ng dua? Presidential na po. Dahil ara mo tabi manay, madam. Saludo ako si imo. Dayon talagang dapat na maging kwan, maging gigibuhon niya to sa lambang harong, hindi po sa satuyang palibot. Ining trayumpo kan barangay, trayumpo po kan syudad, kan probinsya, asin kan satuyang nasyon, nakasalalay po sa pamilya, nakasalalay po sa tuya gabos. So ano po, di gari, maski anong mangyari, talagang iyon na po ang practice in oral daw tabi. Ano madam? Hindi po. Okay, di. Ngunyan pala, natatabong ka magkarigos. Di pa ulo kayo, may TV, kaya ano ako. Mag-una, magtitibiyon ka pala. Okay. Oy, congratulations po ha. Salamaton po maray. Ay po, sir. Okay lang. Apo, mabuhay po ka mo dyan sa Peñaranda. Ano po? Magiging sikat ako, sir. Ayun na nga yan. Di mo pag-istorya na, intervento ko na Henry Maseda, yo.
Sige po. Oo. Nahiling mo na pa ako, madam. Kaya ang kapitan, dumadiyong kwento na kapitan Maydi. Kamadihon mo ini si Kap. For 26 years. Oo. Buda, masubok talaga kay Madi pag dahil ka nag-segregate. Sa bunyag. Ano po? Ano po? Madiyong ko po sa kapitan. Yung nga. Masubok kay Kap kung dahil ka magsunod talaga, di ba? Oo. Adi, magibo ka pa ko kay Kasiyam. Kuan mo po akong padihon. Okay? Pwede po? Po? Wala. Okay. Sige po, salamat. Salamat po. Congratulations. Mabuhay po kamo. Apo, Kuya Yes, BP, yun na sinarap ng sa angog ni Madam Saison. Di mas matibay na BP mag-segregate. Iyo man talaga. Nahiling mo dyan sa mga basura niya na properly na pigamit sa segregation? Oo. Pag nito, Madam Maylene, pag sa Banggi, si Parado Sobado sa lawas. Ando na ko nga, magsalapan. Segregated pala tulos. Segregated na. Okay. Sige Kuya, salamaton ha. Yes, BP Henry, salamat man po sa inyo kawas dyan. Back to you. Thank you so much mga tugay, Kuya live from Barangay Peñaranda. Good afternoon kay Madam Dolores Pastor, Malagueño. Sabi niya, pa-shoutout po kay Kapitan Mafe, kan Barangay 33 Peñaranda, Eco Manager Marife and Nelsie of OC na Legazpi. Yan pala si Madam Dindin, nag-iiling pala. Doon ako, pig-up ko si Rangga ni Madam Dindin. Pero yun na ngayon, yung pagpasalidawag mo talaga. Alright, sa pagbabalik mga tugang, pero bago kami mag-commercial break, uli po ang mensahe kan sa tuyang mga aki para po sa segregation and ang Barangay Peñaranda po palang number 1 po sinda sa MRF operation. Diba? MRF operation. We will discuss po kung ano rin ng best practice pag-abot po sa recycling ang Barangay Peñaranda. Pero mga tugang, dagugunta muna pa ini na mensahe kan sa tuyang mga aki. Pangapudan po sa tuyang mga gurang. Nindo na pwede tanggibuhan ng mga gowns, asin costume, ang mga recyclable materials. Araw kan plastic, straw, asin iba pa. Araw kaini. Sa paagi kaini, mababawasan ang mga basura sa tuyang palibot. Igwa pa kita ang costume na pwedeng gamiton sa mga events. Kaya todo ini? Kaya! Kayang-kaya! Yes! The best! Aram daw nindo na mga disposable na kutsara hali sa mga fast food sage na ang pwedeng gipon na candle holder, asin souvenir, araw kayo ni. Nakakatabang na kita sa pagre-resiklo, asin sa pagbawas ng basura sa kapalibutan, nagwapa kitang gamit, nakapaki-pakinabang. Kaya ta daw ini? Kaya! Kayang-kaya! Yes! Alright. Aram daw nindo na data dapat itapo mga lumang magazine, asin mga dyaryo, pwede ta ining gibuhon na origami. Arog ka ini, sa paaging ini, makabawas kita kan mga nagkakalat na basura sa kapalibutan. Igwa pa kitang origami, pwedeng ipang display. Kaya to daw ini, kaya, kayang-kaya. Kaya na daw ini, kaya, kayang-kaya. Wow! Thank you so much, Kapitan. Sisay po itong mga aki na ito. Taga-barangay mo ito? Sisay po ito. Ito pong nainot, makuha po. Matibayon man, ade. Matibayon man. Ito mong mga ikadwa. Opo, Puro ito taga-barangay Peñaranda. opo, aki The po. best. O, tod mga tugang. Ito pong pinag-describe kan mga aki na yan. I-discuss mi po ni Kap kung paano ito pag-recycle. Recycled materials po ito, adoy, mga kapot-kapot ninda. As in po, anong sa indang naging practice sa best MRF operation. Regional po ini. Good afternoon muna kay Armando Mendina Bongadillo Jr. Yan ang liderato ni Kap Mafe de la Torre Velasco. May tagahanga ka palang Kap. Magbabalik po kami, mga tugang ang kaya, makalipas lang po kan nagkapera niya itong mga
Patalastas. An oras hatod sa Indokang Today's Spaghetti, ang Y Spaghetti. Ginebra San Miguel, iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Farix Vitamin B1, B6, B12. Farix-cited Unilab, alagang Unilab yan. Maggi Magic Sarap, ang nagmamahal, nagmamagi. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. In celebration of the 25th Episcopal Ordination Anniversary of Most Reverend Joel Z. Bailon, we are inviting you to a special dinner for a cause. The Diocese of Legazpi brings you the third Seder Meal, a fundraising dinner with proceeds going to the pastoral programs of the diocese. The third Seder Meal, March 24, 2023, 6 p.m. at the Concourse Convention Center. Enjoy a night of traditional Passover meal. See you for the third Seder Meal. Tickets available at your local parish. Sa gitna ng COVID-19 pandemic, kailangang matibay ang ating dibdib laban din sa mga sakit tulad ng tuberculosis o TB. Magpa-check up at alamin kung may TB ka o wala. Magpa-chest x-ray at magpa-test. Magpagamot. Magpakasigurong wala ring TB lahat ng mga mahal mo. Maging matatag, proteksyonan ang sarili at makipag-ugnayan sa iyong health center o TB clinic. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Haplos ng Doc Alternativo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Haplas ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Haplas, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Dai pagpabayaan na dai napalsok ang baga sa itinapok na sigarilyo. Inadahilan sa pupwedeng pagikanan ta ininin kasulo. Haliun man ang mga natambak na alang na dahon sa mga gutters o agihanin tubig sa bubong kanharong. Siguraduho na malinig ang mga ini sa mga bagay-bagay na pupwedeng pagpuunanin kasulo. Ang fire prevention tips na ini hatod sa Indo kan Bureau of Fire Protection 5 asin kan stasyon na ini. Sige po, balik kita mga tugang sa programa with punong barangay Marife Velasco and Eco Manager Mafe Garcia. Asin po si Madam Nelsie Liagono, ang Action Officer po, Environmental Action Officer po kang OCNR. Okay, Kap Mafe, ay sandali lang, ilog ko muna si Joshua ha. Joshua, kami yun, good afternoon, live from Peñaranda. Kami yun, Joshua. Yes, maring na hapon tabi, VP, maring na hapon man sa mga parantabay. Ano yun man kita digbigilaray sa barangay Peñaranda, Legazpi City. Saan dyan? Ang kaibahan ko man ngunyan, si Madam Eden, ano siya, pwede mo man Eden Triple K. Triple K? Medyo malinaw na talaga. Oh, Eden Triple K. Okay. Yes. Alright. Madam, si Depende na sa balyong linya. Live man kita sa DCGB. Yep. Madam Eden, maray na hapon po. Maray na hapon po, BP. Yes. Saan po ka mo dyan sa Barangay Peñaran? Anong purok po? Purok 5 po. Purok. Saan ang parting Purok 5? Arani na po kami, sir, sa DWCR. Digdi sa ibong. Ano? Iya po. Pagod ako, kataning ka mo kang 4, ang 5. Iya po. Madam Eden, pakishare na po sa nagdadango, paano nito piga-practice ang segregation sa laupukan sa inyong harong? Madam Eden?
Hello? Ay, nawara. Sandali. Hello po. Hello, Ma'am Eden. Sir. Opo, nadadangog mo po ako? Iya po, sir. Opo. Pwede po i-share mo sa nagdadangog. Buda, nagdadangog mo niyan si Kapitan. Buda, sa iba pa po ng mga listeners kan sa GB, paano po nito practice ang segregation sa laguan sa Indong Harong? Inot pa man po, bago po ikag ko sa mga plastic ang mga basura, halimbawa po baka ko kang mga gulay, diretso na po yan sa plastic, tapos pag halimbawa po mga tira man, mga plastic man, Opo. may laugan naman po yan diretso. May separadong laugan. Iyo po, Okay. separate na po. Pero po nga nindo, Duwa man siya na po. ay, duwa. Dog ka mo ka ito kan sarong taga, na-interview ko ka sa bago. Ito 8. Nadagog mo itong 8. Duwa. Pero po ganun kan duwa mong aki. 15 na po. 15 tapos? 12. 12. Darakula na ano. Darakula Paano po? na po. Opo. Paano po nito pigtuturo sa inda na iyam ang dapat maging practice nindo po sa Laugang Harong? Ta siyempre, may mga instances baga po na, dahil ka dyan nagluwas ka ngaya, di ba? Wala ka sa arong nindo. Sinang natatada dyan. Paano po nindo pigtuturo sa inda na iyan ang dapat gibuhon po nida maski dai ka sa harong? Kung ano po ang pigigibo ko, pigituro ko na po sa inda dahil duwa man lang po baga sinda. Iyo po. Kaya po sinda masyadong difícil pagturuan. Oho. I see. Sago mo po, paano mo siya pig-encourage na mag-ibo ka yan? Mas dagit po siya, sir, pag halimbawang day ko po, pag day po nang segregate ang basura. Mas masailan nga po siya. Dagit Pati po semester sa pag day mo na kali, segregate sa likod basura? po kang harong, may kali. Tapos po, so kakapit bahay, minsan mga shampoo. Oho. Minamurusot pa lang si agaw mo pag day na segregate ang basura, di? Iyo masa na po ang nadadagitan niya, di man ba? Ay, naputol si Joshua. Alat ko na. Si bata nag-init na so, uron-uron mo ni madam. Ako daw napon kay Joshua. O Joshua, tataw, apo lang taka para na magputol. Madali lang. Bata, nagkaka-interest ako ang istorya. Tara mo, iba ito kap na experience kan residente mo. Si Agum niyan dagit. Di ba? Si Agum niyan dagit. Pag dahil nasisigidagit ang basura. Di ba? Sa harong, si Mrs. ang dagit. Pero ako talaga, pag ako man, nadadagit man ako kapag ako nasa yumaan talaga. Okay, madali lang. Karoon ta si Madam Eden, people ka. 'Di ba? Kung sabihin talaga, naging parte kang buhay ninda kang buong pamilya ang segregation. Yan sa indang barangay. Tabi. Joshua? Yes, Pipi. Balik Opo. ko kay Madam Eden. Madam Eden? Para naman po giraray. Opo. Ano mo, magayon ang sharing mo sa publiko, sa mga nagdadangog na nataputa si Agong Mugarit, talagang grabe enthusiasmo na nadadagit siya pagday po na sisegregate ang basura nindo. Kunyan po kaya, Yeah, go ahead po. hapon po siya minaabot. Pag kinagahan po, di nakasegregate ang basura. Tapos niyaw na po ang basurero. Siyempre po, nadadagit ko sa kuya. Natanga niya dahil mo pinturan sa mga aki na nakasegregate sa basura. Naara mo nga ya, oral daw, nag-aagi sa basurero. Ayan, magayon man ang... Iyan mas na po ang ikinakaragat niya. Dahil man kiba? Pagkaaga po. Natural na po sa'yo. Pero aram mo yan na pigigibo ni Agumo, di ka po nagmuto-muto ngaya. Di ka ngaya nagkukulog kibuot pag nadadagitan ka niya na natangi din mo na sa girigit ini na maging nga sa basurero mo niya. Di ka po nagkukulog kibuot. Minsan igantihan ko man siya, sir. Ano? Minsan mo igantihan ko man siya. Pero ang bottom line tabi, Madam Eden, ang pag nagyanso kolektor kang basura sa Endo, sigurado ka mong segregado ang basura pagkikuan ninda. Iyo po, sir. Iyo. Pati po ang mga aki di sa tangod mi, dadakol po talaga mga aki bagangon niya. Opo. I-encourage ko na po sindang mag-segregate kang basura. Sa loob po, may mga basurahan talaga ako. Dapat po, so halimbawa, nagkaon sindan si Syria. Opo. Nasa laugan na po ito pang mga plastic. Pigtutura, maski ba ko mo aki, pigtuturan mo sinda kung paano, tabi Manay Eden? Iyo po, kumbaga, dapat po talaga i-maintainer ta ang tutuwing kapalibutan na pero yung malinis. Ako man lang po na ditisilan magparasigit. Oo, yung baga. Tay ka man sa sampangan nindo. At sa mga aki na nag-agi-agi, pigatagataon mo ki-instruction. Kumusta po ang pagsunod sa imo kan mga aki? Na mag-segregate. Iyo baga. Buda, itong pigigibo mo, araw mo, pag-ulikan sa mga harong,
baka sinda pa sa mag-share sa magurang ninda, na ngayon mamaarog pa lang kayo ng pagsegregate kang basura ta, di ba? Yes po, yes po. Oo, okay. Kumusta man po ang reaction kan mga aki pag sisitsitan mo na, magsegregate ka mo kay basura? Paano pong approach, madam? Nasanay naman po sila, sir. Aha. Pag nahiling po ako nakatindog naman sa may aram na yun na kung sayain talaga kakakang basura. Iyo pag so meaning, sabot na kan mga ikapalan ang practice mo. Baka ulang sa loob kang araw nindo, pati sa community. Iyo, pag nahiling po sila, sir, talagang na tinda. Pero po, may dipisil talagang Iyo. kunyan. Iyo po. Sana all, sana all. Magayon ang sa Dipindi imo. nga po, sir, pag turuan ng gurang. May mansibado talaga. Iyo baga, totoo. Actually, bigas sabi mo po, totoo man talaga. Mga matagas ang payo, di ba? Matagas ang payo. Okay, so, ano po ang, pirang taon na po kamo nag-practice ka na bagay po nan, Madam Eden? Magpun po kang, yawan ako rin sa lugar na ini, sir. Yun na talaga ang kukunyan ko na dapat malinig firme ang kapalibutan. Iyo. Tayo baga, ang epekto Para kan? po pagpangaruga. Yes. Magayon kayan sa endo. Bako lang so barangay, pamilya mo, pati sa barangay, yan buong komunidad, nakakatabang ka. Buda, tama ba? Voluntary mo, di ba? Voluntarism yan na pigigibo mo sa pagservice sa komunidad, sa mga aki. Paano mo po naisipan na yan ang gusto ninyong i-share po sa mga aki na nag-agi dyan sa Imutabi, Madam Eden? Pakiulit po, sir. Paano mo po naisipan na gusto mo ngayang i-share, gusto mo ngayang magtabang sa mga aki na maturuan sinda kan arog ka na tama na pag-segregate? Hello? Question po? Yeah. Hello. Nadadagog mo pa ako? Natanggal po kayo. Ay, natanggal. Ano tinanggal po ni Joshua dyan sa imo? Okay na po? Nadagog mo pa ako? Okay na po. Yeah, okay. Paano ka po na-inspire na turuan sa mga aki na nag-aalagi dyan sa imo sa barangay na gari? I-share mo an sa imong kaaraman na maturuan sila na ini ang dapat nag-ibon sa pagsegregate kay basura? Para po sa sarong magurang, ang akin po, bako dipisil turuan. Opo. Kung halimbawa, na antabayaran mo talaga tinda sa tamang pagsegregate ng basura. Yeah. Dapat po, ang aki, dahil pabayaan na ngaya kalat digdi, kalat duman, dapat po, itarang sa inda ang tama ang pagsegregate ng basura. Opo, okay. Madam Eden, triple ka, salamaton po. Saludo po kami sa imo. Sa imo pong, sa imong pag-share, kan sa imo pong personal na pagtabang sa barangay, sa komunidad, para po kita maging malinig ang palibot na po. Salamatan man po. Okay, welcome po, Ma'am Eden. Marahin hapon, sir. Marahin hapon, tabi. Joshua? Yes, BP, si Madam Eden Tripulca, kan Purok 5, digdi man ginaray sa barangay. Adalin na ang Joshua, takon mag-agum ka. Adalan mo yan. Iya, BP, dako lang akong nako ng digdi kay Madam. Pero Okay. di ko dagitan. Pero ara mo, di ba? Si mister niya, ano ba yata mo nang ngayon rinag-greet ng basurang ini? Di ba? Mga, di ba? At least lamang, pag, ang bottom line, pag agi kang kolektor, eco-aid, segregado ang basura. Di ba? Yes. Pero di ko lang dagitan. Sigagantihan pala ng pagbanggi. Gigantihan pala. Diyan nga banggi ugaring. Sige, thank you, Joshua. So, yun tabi, BP, alimig di sa Peñaranda, Legazpi City. Sabino, DCGD. Salamat, Joshua Bino. Live Barangay Peñaranda sa Purok 5. Kap, ano pang mo? Ano ang gano'n yan? Paano? Siyempre, nagpon yan kan ikaso nagkukuang kaya, nanginginot sa barangay. Paano po yan, Gary? Ano yan? Ano pang reaction mo naman sa nadagog mo na? Arang mo itong practice kan mga residentes mong ito? Duman po kay Ate Eden, medyo naugmahon ako na Yubaga. maski sa luwas. Pagtuturoan niya ang makin. And duman naman sa agum niya po, gano'n baga kakaiba na sa agum, pagdadagitan katanata dahil ka nagsasagin. Yes. Magayon talagang pag-aadaptar nila sa pagpapasunod kang yes. Di ba? O Madam Nelsie, ano pong reaction mo ka ito? First time ko madangog ito. Narog ka ito sa kwan. Oo. Kami po sa monitoring team, mahon din po kami dahil kami po every year sabi mo nga rin po nagkakandak po kami surprise visit monitoring sa mga barangay. So yan po bali assessment po sa barangay po. Basta po yung implementation
po, in terms Opo. po sa solid waste. Mhm. So, pag may mga kagharong po kami na nalalawgan kan, Mhm. automatic po, dakulaon po na kaugmahan para Mhm. sa muya ng monitoring na hindi po yung pinapautob po pang Ligaspi. Mhm. Na hindi po saro po na dapat utubon dahil saro po na makakatabang po sa Oho. pang saro sa tuya. So, Oho. iyan po, sang masingani po, sabi ni Saro pong na-interview kanina, na Opo. maski sa murang edad kang mga aki, kaya Iyo. luparan po Iyo yan. baga. Kaya Iyo pala. itintal sa Mm. isip po ninda kung Mhm. ano po yung Mm. proper talaga, yung tamang manera Yeah. sa sistema Yeah. na magpupuon po talaga sa household. Yes. So, kaya po kami direct na nagmo-monitor Mhm. from the household para Mhm. mahiling mi po kung kumusta po yung Mhm. implementation na Yeah. binababa po kang barangay sa constituent. So, yan Yes. po. Opo. Kap Mafe, ano po ang best practice nito pag-abot sa recycling, pag-recycle po nin mga basura ta? Igo akong nailing na mga video nindo, etc. Ano po ano yan, gari? Paano nun naisipan na inan dapat gibuhon sa mga recycled materials? Ang nag-start po, Sir Henry, Opo. ang pagtututok mi tungkol sa pagre-resiklo. Mm. Duman po Mm. kasi sa pagkukolekta kang basura. Minsan po, duman ko nailing sa collection ninda kang mga ining mga Opo. mga basura. Mm. So duman po ako naglaog sa isip ko, Mm. total, yaon man talaga kay puhanta ang pagre-resiklo, Mm. nataday tawang ki-design. Yeah. So, Okay. yun po yan, tinawan Mhm. yung design. And at the Mhm. same time, nga, nakatabang po sa Muya, Sir Henry, Mhm. kasi iyon na din po ang livelihood mo eh. Talaga? Okay. Yan na po ang ano mo. So, Oho. ang nangyari man po, Mhm. sir, Opo. halimbawa, argan sa mga food chains, Mhm. yung nung nag-allow ko, kaya so sa barangay may na nagkakarao na Iyo po. nag-order through ano, Mhm. pag natatapo po yan sa basurahan, I mean sa nakasegregate nila, Mhm. ano, pipaseparar ko na po yan. Ay, Tapos, so, itataw okay. ko po yan, turnover ko po kay Mafe para Mhm. malinigan naman. Itataw nila po ang sakop malinig na. Oo. And kanahin kasabay ko na po Mhm. dyan ang mga kababaihan, Mhm. women's organization. Sarabay po kami nagigiribo kaya. Iyo. Paano tayo kap na araw kayo ining darara na Angel? Gari gwa kang fashion show na pigibo yes. kayo ini. Sige, pwede po paki-share mo ini na practice na ini na araw kayo ini. Ano ini? Pangaki pwede pang dakula na ini. Pagdaraga na po yan. Pagdaraga araw kay Angel. Gusto kay Okay, paano po nindo na ini na naisipan na i-fashion show, ipagamiton kan sa tuyang mga lalo kan mga kababaihan. Okay. Mm. Ano pa, sir? Opo. Bale, sanay na po kami magibo ka mga araw kaning materyales na pagre-resiklo. Opo. Kunya nagabot po kami sa punto na nata data kwaon girari ang basura na i-design ta sa bado na i-expose o pailing kang mga kaakian ta mismo digdi sa barangay na hali sa basura pwedeng gibuhon na pwede tang irampa sa sarong intablan. Yes, And at the same time po, dyan na din po luminaw. Dyan po pa kasi po sa Barangay 33. Nagul po dyan, Sir Henry, ang mga talentadong mga aki. Oo, okay. Pa-LGBT, Mhm. kung ano pa man na gender Mhm. sinda. Mhm. Hindi po man, tinawang ko kitsansaan sa mo yung mga nagtatago sa ng designer sa loob kang barangay. Wow! So, Oo. challenge ko po sinda, sabi ko, last year kang October, Mm. sabi ko, magibukit ang fashion show, Okay. iwasta ang mga aki sa barangay na mga aki pa na may talento sa pagrampa, sa Mm. pagmodel, Mm. iluwas man nindo ang talento nindo sa pagdesign, Yeah. and uni kami digdi sa Mm. MRF, mali kong ibasura para gibuhon nindong bado. Yes. Ini po na ahon runway fashion show. Natapot ahon tabi kap. Ang title kang fashion show nindo. Actually, yan pong ahon, nag-start po yan kang naging very active ang samuyang SK chairman. Okay. During the time ka nagkigo kaming SK group. Yan Opo. po, hobeness, orgulyo kang hobeness. Ang ahon. I see. Iyon po na pigrampa sa fashion show na ginibukan mga aki. Puro po talaga yan araw kayo din na recycled materials. Opo. Oo. Tapos po yan mga... Yeah. Para po naman sa nagdadangog mga tugang sa radyo, ang kapot-kapot ko po ngunyan, ano nga, iniining sa itaas na parte nag-release. Sukwan ini. Apple. Patusan ini kang apple, mura sa mga peras. Oo. Mayumukon palang pagigibugan ade. Tapos, ang sa irarom po, tarpaulin. Tarpaulin ni Kap. Tarpaulin. And then, isa ni Kap na parte ining ko na ini. Sa prutas man po yan, sir. Sa prutas man ini. Apo. So, styro ini, no? Styrofoam, And then, sa irarom, ano po ini? Made of ano po ini? So, paper plate po. Paper plate? Apo. I And then dyaryo. see. Okay. Di plus papel ini. Papel, opo. Papel. Ang sa irarom, may tela man. Ano? So,
Sisi po nag-design ka mga arog kayo ni sa mga taga-barangay mo? Yes, si Gary Neo and then si Jerby po. Perez, Wow. ang mga designer ko. Oo. Ginamit po yun sa fashion show? Yes po. Opo. Diba yun, adi? Oo. So ini po, saan ito pigbubugtak inip after kan magamit? Yan po siya sa section kang recycling sa Oh. barangay Olme po. Oo. Naka-display. Okay. So, ano pang gari future na plano tabi ka ni Kap? Tapos siyempre, every time ngayon na may mga design, nag-evolve yan, di ba? Nag-evolve, di ba? Yes, sir. Igo nga na kung nailing, saan ito? Miss Universe ito? O saan ko ito nailing na gari, dakulang pageant na ang gawin niya, recycled material. Ano pong nailing mong gari future kang recycled program mo? Ang nailing ko po dyan, sir, yun ang kang kaming fashion show. Pagkatapos po kang fashion show, may mga nagkorontak po sa ko na Oo. nag-arkila sa mga gowns. Oh, very good man, Oo, adi. gamit po nila sa school. Oo, iyo, may mga school man ang na ang criteria nga kang gown made of recycled materials. Ngaya indigenous material ngaya, mga arog ka iyan. Sir, oo. Magayon, adi. So, ang maipapailing mi po duman, and at the same time, maitatabing mo po, sir. Opo. Siyempre, kung halimbawa, mga ngayon po sindak yung mga arog ka na mga bagay, halin na sa basura, mas lesser, mas barato ang ano. And at the same time, kung ikaw man po tatao magkuti-ikuti, ikaw na mismo sa isip mo, magigibo mo na arog pa lang kaning bagay, kaya ko po ining gibuhon. Yes, So, yes. bagay po, ituturo asin may tatabang mi sa Oo. Iyo. Buda araw kan imbis na itapok ini, di na mapaduman sa Yes, baso sir. sa kan, Yes, po. di na maka nagagamit lamang sa mga araw kan ng mga aktibidades. Okay. Yan tabi kap na iba pa. Anong mga ini po mga tugang na so ano yan? It was in the made of mga crown. Anong flower ba tabi yan kap? Ini po, sir, candle holder po ini. Iyan po sa mga kutsara na sungay hali nga sa mga food chain. Ini po sardinas, latakan sardinas. Sardinas, Yes, okay. Sir. Opo. Actually, ini tabi, sir, ang tinaoming Aha. parang token sa Davao. Opo. Kapag bisita po sinda. Ini po ang tinaome. So, yan po, made of kutsara, alin Aha. sa food chain. And Aha. then po, ini sulata kang sa sardinas. Mm. And then, ini naman po na crown. Ini po, sutugod ka mga kutsara na pinutol digdi. Ay pagod ako ang plastic, ako ano ning papel. Bako po. Tugod pala Sutugod po kayo. kaya pala matagas. Aha, ayan po, sutugod. Ay di okay. Ini po, mga karton lang yan po na Oho. pinutol sa rubber. Oho. Na, dipili nang gamito nga sa mga ngaya miss mutya ng pilyaranda, ngaya mutya ng kung yes, ano. sir. Actually, sir, sa pageant mi po, Opo. every year na pageant mi, ang crown mi po na pigagamit, hali po sa reserve. Araw kaya. Yes po. Okay. Ito po ka, paki-describe daw tabi ka na. Ini po. Yan. Ini po sa bottle po ini kang soft drinks. Binaliktad. Binaliktad ko po, opo. Pinutol po so sa inutan. Ini po baga so sa muso pag Iyo. nakula ka. Iyo. Ini po so binaliktad lang po. Baliktadan, dugtong-dugtong lang. Dugtong lang po yan. Magayon. Butas po ini digdi, sir. Double purpose ini. Okay. Kung gusto mo po ini gibuhon na flower base, bali susulaton mo lang siya para ma-design mo. Kung gusto mo naman po na lamp, okay. kaya ini butas para diyan mailaog sa wire. Okay. So pwede siyang tubigan. Pwede man po. I see. Okay. Ito po, gari soft drinks pa ito Kayo masalaw. po, hindi man sa baba naman na ano, pwede po ining holder kang kung an ballpen, kung ano pa manaan, pwede po ini gamiton. I see. Okay. Ano po, pagpabakal nito sa barangay? Pag igwa ka interesado mag-order? Opo. Oh, May ano nag-order po sa muya, pigigibuhan mo po. Ganyan, yaw na po dyan, sir. So, garo nagtatarabagan sa livelihood si sa muyang mga eco-aids naglilikom sinda ki arog ka ni Opo. pinagbibenta bagayan sir Yeah, kilo yeah. instead na ano kami na din po ang makuakayan. Yun. So si eco-aid na nagkakalakal kami naman po ang nagsusupport kang pangangalakal ninda. And yun naman po ang ginigibo mo and then ikaw din po kami sa rong program bote mo bagas ko. Bote mo, bagas ko. Paano po ito? Bali kung may bote ka? Bote ka, papalitan ko 1 kilong bagas. Pero ang bote po ito? 10 bottles. 10 bottles. Maski anong bottle? 1.5. Plastic bottle? Opo, 1.5? Oh, maski ano pong bottle na basta pwede magamit mo sa pagre-recyclo. Papalitan mo po 1 kilo na. Iyo. Right? Ito po, taga-barangay mo sa na dapat? Minsan po, nag-entertainment kami pag may minaharabot. Ay, dako lang kung butol niya kapsarong, makabagas lamang. Okay. Magayon na yan, ano. So, kung may mga order, pwede ka magpabakal ka yan. Di may income sa mga kwan mo duman, mga women's group mo. Kamo na po sa kwan, sa mga eco-aids. Magayon man, ano, na magiging sistema. Okay. Di, kamo po ang number 1 sa MRF. Di ba tabi ka? Region-wide, di ba? Tama ba? MRF operation. Garo tinawsendo kang EMB sa irarom kang DNR. Potong kung una si Madam Nelsie. Ano po ang kuwang kayo ni Ma'am Nelsie? Ano po ang gari criteria? Paano po hiniling itong best MRF operation kang Peñaranda kung may ideya ka po?
Actually po, yung criteria po kayan, hali po from EMB. Sa Senda mismo? Sa Senda pong contest po yan. Okay. So, bali, naghagad lang po sa EMB kung ano pong barangay ang Pwede. ano po kang OCNR. So, duman nga ni po sa criteria, saro po, inagi din po, evaluate din po kang opisina. Opo. And saro po na katabangan, yung nga ni po ang naging best performing barangay po ang Peñaranda. Yeah. So, saro po yan sa nahiling din po kang opisina na naging na yaon po sa criteria. And anytime dahil arami po na ang arog po kay ni mga contest ay surprise visit. So, kumbaga nasa way of life na talaga po ang mga taga Peñaranda, ining implementation na ini sa ngaran po kang solid waste management. So, saro po yan na katabangan kung yata po ang samuyang opisina na i-endorse po na yung ang barangay Peñaranda din po, so napili po. So, in-evaluate po yan kang admin po. Nung time pa po ni Sir Buboy Canyo. So, yan po ang naging ano po kang Peñaranda. Then, yun nga ni po, nahiling mi din po talaga na totoo man po. So, napatunayan din po kang barangay Peñaranda na sinda po talaga sa operation ta. Since pag nag-monitor po kami, mahiling mi din po kung mahiling po nindo dyan sa video na maski nga ni po sinabing MRF, sinabi tapaga pong MRF, yan po yung storage facility po kang ang segregated na waste. So, malaog po sa tuya, pag basura, mahaano ta po na yung parong. So, pag nandyan po kami sa MRF kang barangay Peñaranda, wara po talaga siyang parong. So, yan. So, na-maintain po nila yan. So, saro din po yan na ano po, na yaon po sa criteria. Then, yung ano po, yung segregation source, then yung mga segregated collection po kang mga eco-aid. So, yan po, nahiling po yan. Then, yung pag-weigh kang basura. So, yan nasa criteria din po kang SWM na pigpa, anong may po sa barangay. And, yaon po yung processing na pig-abod, na composting facility ninda, na nasunod po, na package po, yaon po within the MRF. And, iningani po na waste reduction po na pigigil po nila, saro din po yan na criteria na may paagi na mandate po sa tuya na dapat yung waste diversion, waste minimization. Yun po. So, saro po yan na mga criteria na ano po duman sa EMB. So, yan po ang nahiling ming ano po. And of course, yung leadership din po. Madam Mafe, ikaw po bilang eco-manager, paano mo na maintain ito na MRF na walang amoy? Tingko talaga kung iyan namang MRF, pwedeng marismayo ka talaga. Pero sa indo. May mga sikreto ka palang kaya. Yes, sir. Pirang taon na po yung practice na walang amoy. Phone po, sir. Phone sa phone? Opo, sir. Kasi po, yan po. Pakirani po sa microphone, madam. Pakirani po. Yan po kasi, sir, na MRF may mga kahampang siyang arong kataning. So, syempre po, kung may amoy yan, syempre, ay, nako. Dapat pala ang harap po, may tindahan. So, day po talaga siya pwede. Sus ko, may mga kaming bida kung pagpareklamo sa MRF ninda. Dapat pala, mag-ada duman sa indo mag-benchmark. Waon ako, sir, bilang ikaw. Maparaan sa Peñaranda. Maparaan sa Peñaranda. Okay, ikatabi ka, yung manang tabi ka pa, may mga harong, siyempre matadagin ito pag pinili na mamarong, di ba? So, anong gari strategy para ngaya? Pag may basura, dapat din maparonggan mga tao. So, madubanan sa imo, di ba? Paano mo po yan pigigibo sa mga tao? Yan na po nga ni sa pagpapasunod ng tamang pagsisegregate. Yan. Yes. Yung managad pala, sa segregation pala. Kasi kung sa segregation po, kita magsunod. Ang mga basura, iba-ibang klaseng basura, pinagsarabay ta yan. Saro yan sa kausa na mamarong talaga ang MRF. Mamamarong. Yes. Dahil pwedeng matakluban. Magsamuya po, tabi Sir Henry. Opo. Siyempre mga may inot, may mga kadipisilan. Pero sa ngunyan po, pag abot na po kami sa mga nabubulok, pati po yan ang mga pinilas dyan sa bitchin. Buda sa mga magic arog kaya. Paarali mi po yan. Paarali mi yan. Pigasara mi po yan, sir. Tanganing day kung ano, mag-abot man sa muya ang nabubulok, wala kitang mga nagkakalat na liquid. Iyo. Nagkakalat na liquid. Yan po ang nagiging kausa kung nataang MRF ni na bata. Iyong manangga. Iyo pala manangga, may schedule ka mo kang pagkua. So, nare-resiklo, hindi na nabubulok, etc. So, ito ang kosa kang pagparong talaga. Di ba? Religiously, nag-aagi po sa garbage collector.
Yes po. Yes po. Talaga ano. Oh, so may nailang ako sa bago composting ito. Yes po. Paano po rin pagagamit so na compost duman na mga tayo baga fertilizer baga yan. Yes po. Saan po rin pagagamit ang kap? Duman na mismo po sa communal garden mi. Aha, masira mo ng kalunggay duman buda ang mga kuan matubangon baga antin ng pag-araw kaya. Ano ini, kuan ini, di ba? Composting po. Gusto sabihin kan gari ano po nga kan fertilizer, organic fertilizer. Kasi po nagturo kan sa Indo. Kasi kara madam. Madam, kamo nagtuturo pa lang kaya. Sa OCNR. Oh, mananggad. Ano? Okay. Pwede siya rin doon sa mga taga-barangay na gusto magmurmasitas ngaya aruga. Maraga yun. Ano? Yan po. Ito kami may mga composting kami sa every purok. Purok. Yes po. Ayun. And dako lang, sir, nagtabang iyan sa pagkukolekta kasi medyo nakakagian. Iyo baga. Kasi lalo na po dyan sa mga nabubulok, dahil na po masyadong kagabatan ng pagano at nag-collect naman sa mga bako na kadakol kasi duman, pag nagpapakolekta lang po kami sa mga garbage collector, pag pano na po ang samong composting. Iyon. Yan lang po. Pero habang dit pa lang po yan, halos duman. Zero kon kamo, zero waste kamo. Itong nabubulok, talaga na pwedeng maging basura. As much as possible, dahil siya nung kukuha nun sa garbage truck pag nasa-recycle doon sa basura o sa fertilizer. May household, sir, na nagkakuha, pigakaag na nila sa mga sa inda. Sa inda na mismo. Pigagamit man nila sa mga pot ninda o tanuman ninda. The best Kap, salamaton, congratulations sa Indo. Sabi ni Maria Teresa Cuevilla, sangaran kan pagsigigira kan basura, kayang-kaya kan mga taga-barangay Piñaranda. Rhyming man ini, oh. May Rhyming man. Okay, salamaton po sa Indo, Gabos. Sa Kapitan Mafe. Ano po, agad ako nakiparting word si Madam Nelsie po para sa nagdanang. Go ahead po. Ako, ay sandali. Tagar may mga reaksyon kasi bagay ko na para saan baka matagit si ibang kapitan. Sabi ni Rene, may hapon muna si Rene. Pahapot-tabi kay kaperang taon bago na adap ang sinasabing sistema sa level sa level ang iba na sakitan magsunod harabo magsegregate. Sa barangay 33 po, David, masyado kaming nadipisilan. Sa nga ni po, pakikipag-ulay, komunikasyon sa residente, paliwanag na matanos, gabayan po. Turuan. Yan ang pinaka-the best po kayo. Opo. Sana all, ang barangay mi po, dahil nag-segregate, si Kapitana naman. Hingingi na, si Kapitanindo dyan. May didinga sa barangay mi, dahil. May text nga idikap, duwang barangay, ikaw gusto magkapitan sa barangay ninda. Sa Piñaranda sana po ini. Piñaranda sana po ini. Hen, pagkapot po kay Kapmape, ayun na po, nasimbag na nikap, ang pigigibo po sa habang magsunod, community service. Yes, di ba? Dahil nga imposition kay magabat na, tabaka, napadusahan mo dahil kwarta, di ba? Yes, so, nasabot ang kap, sa community service niya, ang gigibo niya, pag nag-ngiyalimpya kan tinampo kung saan pinalimpya, tuturuan mismo mag-segregate, di ba? Magayon bagang practice. Okay. Hen, good afternoon. Sana po amo ang gibuhon digdi sa Sursugon. Maluya po ang segregation digdi. Congratulations po Piñaranda Barangay Council. Yan. Okay. Sabi kan sa rutang texter, congratulations po Piñaranda. Mabuhay po kamo 6 years na pala tabi. Bako po madali ang pagiging kapitan. Nagkapitan man ako digdi sa muya. Gurang na lamang ako. Nadidipisilan ako ta mga matagas ang payo. Ay, kung nagkapitan ka kaiton, makapitan ka giraringo niyan, mag-benchmark po kami kay Kapitan Mafe. Ma-share po sa kansa indong prak. Kung taga sa ingkaman po na barangay, o kung taga sa ingkaman po na munisipyo sa ako niyan, pwede ka, ma-share po sa Kapitan Mafe. Okay? Good afternoon, Hen. Congratulations po, Barangay Piñaranda. Mabuhay po ang kapitan diyan. The best. Yan. Okay. Yung eco-aid niya po, mahigos iyan sigurado ako, takon hugakon yan, then makakagibo, kaya matibay si Kapitan magpili kay eco manager. Correct. Oh, di ba? Paano po ka pinili ini tabi? Tigburutuhan? Sa dedikasyon baga po yan. Iyo man talaga. Okay. O di sige, salamaton po sa endo, Ma'am Nelsie. Parting word po sa mga listeners ta. So,
samuya po sa OCNR, hagad mi po yung kooperasyon din po kan Lambang Saro na maging way of life po ang sangaran po kang pagsegregar kang basura. Okay. And isuportanta po ang programa po kan Syudad Legazpi para po sa ikakarahita po ini, lalo po sa satuyang kapalibutan, and ang magbe-benefits po kay ni ang satuyang masunod na henerasyon. Yes, so, yan yes, po. yes. So, thank you very much po in behalf of OCNR Opo. and samuyang headed by our OIC City Anro Engineer Benjo Caliha. Thank you very much po, Opo. Sir Henry. Then sa Barangay Peñaranda din po na naging part din po ako ngaran po sa monitoring po sa Sendo, na talagang nahiling ko din po na sana po nagibo po kang Barangay Peñaranda, magibo din po kang ibang barangay. Yeah, na correct. bako po imposible. Yeah. Dahil po nagibo nga ni po ang mga barangay na ini po. Kaya nga ng Peñaranda. Kaya po kang ibo. Yes, opo. So, yun po. Thank you very much po. Eco Manager Madam Afe, ano pong mensahe mo? Sa kaya po sa gabos pong eco manager sa 70 po na barangay. Opo. Yung nga po ang pigano sabitan na lang na kung may magdagit man sa tuya, ulian taning smile. Yeah. Para magayon. Yung pong piga sabita kung kaya kang iba, kaya ta. Yes, salamat po. Kap Mafe, mensahe po. Yes po, inot po sa gabos. Ang pasasalamat ko dahil natawan kami kay Chansa, naimbitaran po kami din sa DCGB ni Sir Henry para dyan sa kayang-kaya. Opo. Well, ang masabi ko po, inot sa mga kabarangay ko, ini sarong onra na maimbitaran ang sa indong kapitan. Yan. Para makataon man kita kipag-share o pagtapos sa ibang mga lugar. Bakit sa nasa Syudad kan Legazpi at sa Inpaman. Ining mga practices na pigigibuta, naging magayon, as in naging magayon na resulta ng sa satuyang barangay. Kaya mga kabarangay ko, barangay 33 Peñaranda, padagos lang po kita. Dahil kita mauyam, ang resulta ni para sa tuyang mga kaakian, sa mga masunod na henerasyon. Ano man ang karahayan asin kalinigan ng ginigibuta sa satuyang barangay, ang mabenepisyo ni ang mga masunod na henerasyon. Kayang-kaya, kang Peñaranda. Yes, thank you so much mga tugang punong barangay Marife Velasco. Tabi kan Barangay Peñaranda. Yan. At sa kansayang ikoid na mahigos tabi, sabi kan mga texture ta sigurado sinang mahigos ini. Marife Garcia, buda si Madam Nelsie Llaguno, kaya riba niya po sa iyang mga pag-iriba sa opisina si Madam Karen Abariento, sumasunod naman kamong duwa. Madam Christine Esquivel, thank you so much po sa endo sa pagbisita sa DCGB. Ini pang sendong amigo sa radyo, ang lalaking hindi inuumaga. Ano po, kaya? Kaya! Salamat po, goodbye. Standby na po sa programa ang Pinkan Mo Babies. So, sunod na. Karaniwang Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhanin tabo. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya!
tamang pagmanihar kan basura, punan yato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world.